pai kena, woo, koina jabo, koina ahibo, ena kuri kena, ABCD tak bi najane puri kena ase. To ketia Mokokchung te ahise, to kinika pass hoise najane, pass hoise. Oh, moi bi qualification to, moi bi class 4 rakhi jaise to. Moi class 3 te moi 3 saal fail hoise ami. Acha. Tare mush sob ulai jaise. Manu iman bacha bacha ke logote mush ulai na. Hello family members, welcome back. Aji bi aro ekdum khushi din ekta logote, khushi la content ekta loina ahi ase ami. Apni khan ki hodai ami koi thake, moi la viewers khan, moi la family members khan ki. Apni khan pra hudia time te, apni ki manu ase koa time te ami koi thake, moi Khiamniungan ase, moi Langnok bosti ase, koina ami apni khan ki hodai update di thake. Hoile bi aji moi yate Peren district te ahina ase. Aji moi already Jalukie te bohina ase. To aji bi Khiamniungan manu ase, apni khan ki janai dia opor te bi aro bi ekdum confuse hoina thaka manu khan bi aro ekdum bujibole ase aji la content etu na. Etu karne aji moi yate Jalukie te ahina moi nijor manu, moi laga bhai kokai bhal ekta log paina ase. Sapna te bi thaka nai, enika log kurina ekjon pra ekjon chehra ekla hoile bi sa baji kuribole, dikha baji kuribole bhabna toh olop bi thaka nai hoile bi etu khan sob toh Isor la icha ase. Aji toh moi bishi alak kotha nokura time te surprise dikhai dibo de moi apni khan sob para jani de etu de. Hi. Etu ase moi la brother toh. First ami khata para ekta hudibo mon thaka toh, aro tai ke time dibole mon thaka toh etu ase. Aji moi duijon ekjon para ekjon hi nijor la content te ketia video ekta ekjon para ekjon upload kuribo, etu time te sa baji kurina thaka ase. Aji toh real te ekilog te bohi kena ase. Toh Isor ke first bishi thanks di ase. Toh moi janibole, moi hudibo mon thaka toh etu ase. First, apni ki bosti ase aro apni etia present apni kot te thaki ase, etu khata para ekbar viewers khan ke. Koa nishina tai pra etu vlog bana time te Khiamniungan manu ase, Khiamniungan manu ase koine koi thakise. To aro koi thaka te moi bi ekdum shock lagi thakise. Oh, koi kene bishi khushi ase de, enika hard work kura tu enika kurine dikhi thakise. To aji phat kuri kene log pai jaise. To aro moi tai hudia tu moi jawab di dibo. Moi Khiamniungan ase, hoile bi tai Langnok ase, moi tu Nuku ase de. Aro moi Jalukie te he thake. Moi 2003 pra enika khushi pra yate thaki ase. Moi tu bia manu ase, hoile bi amar Zeliang manu tu bishi bhal manu ase. Etu karne tai khan logote khushi pra mili kene etia tak bhal pra thaki ase, etu janai di ase. Okay, thank you. To viewers khan, family members khan, apni khan brother para ki koise jani thakibo. Tai Nuku bosti, ami Langnok bosti. To ami Khiamniungan jaga te to moi duijon to ekdum ghor samne wala ase. Bosti ekdum osor baji ase moikhan na. Osor baji bosti manu ase. Bishi moi bi apni ke kobo mon thaka to bishi din apni la content te aro apni la video sai kena ami bishi bhag ami bi bishi mon chui thakise. Dunia te ami ekla pap manu nohoise koile ami ekla dukh manu ase niki enia moi eman mon dukh kuri kena dunia te thaka time te ketia moi brother laga tai la life testimony aro tai laga alag alag video te apni, tai para tai nijor ki mehnat kuri ase, kinika happen kurina ase, kinika tai la life journey thakise, etu khan share kura time te ami bishi mon dangor hoi thakise de. Thank you. Dunia te ami ekla dukh manu nohoi. Moi nishina dukh manu bi aro dunia te ase. Ekta icha, Isor para enia moikhan rakhi di kena aji log kuribo para bishi khushi ase. To moi kobole mon thaka te etu ase. Moi bi moi la testimony to already moi la content te thakibo. Apni khan, moi la viewers khan, moi la family members khan sob para bi huni kena thakibo, sai kena thakibo na moi hope kuri ase. Etu nishina brother laga testimony bi etia moi duijon la bich te share nokurile bi, moi tai la channel, tai la video link share moi description te rakhi dibo. Apni khan morom para jai na visit kuribi. Moi la testimony hunibi aro brother la testimony bi huni dibi. Enia hoina compare kurina apni khan comments te apni khan likhibo pare. Apni khan ki bhabna ase, kinika bujise, apni khan likhibo pare. Moi la hope di ase, tai la testimony, tai la life journey, moi la life journey tu eki ekta nishina bhabna ase. To apni bi aro Ene kiba apuna kiba kobole mon thakise. Thank you. Eneka family members khan ke eneka request kuri dia karne. Aro kiman jon moi laga family members khan kiman jon sai ase, tai kiman hard work kuri ase, etu ami khan dikhise. Pura etu Nagaland kiman ta district ase, tai enia birai kena ahi ase. Oi, moi apni testimony koa nishina, apni laga testimony te moi bishi mon di chua ekta thakise de. Etu thaka tu le tu bishi study kurise. Are, amar laga brother tu le tu, tai enika, tai laga pet te enika problem, enika iman silai kene ase. Kile iman hard work hoile bi, yate moi bishi study kurise de. Oh, Isor tu le tu, ami khan ke tai pra hat pra chui kene bana tu, ami khan hosa ase de, koi kene moi apni log pra janise de. Bishi apni eneka cycle bi uthai kene, eneka kuri kene namibo, eneka shortcut rasta bi jai ase koine bi moi dikhise, bishi moi laga mon te bishi chuise de. Etu karne moi etu ekdom asurit Isor tu apni ke ase de, koi kene moi ekta kobole mon ase. Aro moi laga family members khan ke kobole mon ase. Tai ke, etia tai kunba tu le tu moi laga family members khan pra etu pra tai bera te he sabo, sai thakibo pare de. Khali tai bera etu ke he sa narokhibi. Hoile bi dusra time te tai content ani dia time te sai dibi aro support kuri dibi de koi kene moi laga side te aro moi laga family members khan ke moi etu request kuri ase. Thank you. Thank you, thank you. Apni khan brother pra ki koi dise aro tai ami laga life testimony la opor te bi tai ki koi dise, bishi thanks. Ami tate khata pra ekta moi kobole mon thaka tu etu ase. Moi ketia moi eneka dukh din thakise, etu din te ami wada thakise, ek din na ek din te ami bhal kam kuri kena ami nishina dukh manu ke khushi din ani dibo koina ami wada thaka nishina aji moi mehnat kuri ase. To Isor morom pra ami ki target thakise, bhal pra he ami journey khotom kuri kena ahi. Nagamese pra tu iman hi topic bon kuro, ene ano nijor bhasha te jai jabo de, hoile biya napabi viewers khan. Aji tu bishi din bishi de sapna nishina ami laga journey te aji log pai ase, to nijor laga kotha pra olop moi din discussion bi thakibo. To moi hope kuri ase, buja manu, nijor manu khan bi bishi manu thakibo koina. Apni khan bi kinika lagise comments te kuribi, aro alag tribe khan hoile bi, jat alag alag hoile bi, apni khan ke moi request kuribo mon thaka tu eku biya phali naphabi dibi de koina etu bi janai di ase. Kya hue? Si mele sule chalo ende. Ya. Te nong, te aliang chino los ne nong. Ngo khyam nga nai dang ni dai chino. Te nong cham nong khyam nga nai nong. Te nong cham backward tang yu shi. Laga se te cham hard work o te jisha dai le. A chen jong yu shi. Khyam nga nai te nong me jam le te ulai se nong. Chou ke chi o she shi da. Laga se chi o shi shi dang laga se nyali. Te nong khu go, te angsa laga se. Me ko, te ko da petrol pump hai le, ni te rest yang a shiwe mo da shou ke sanga no, kem yang ne chito kine pia kono shi. Laga se, ngo khyam nga nai dang ni wa e shi no, te te chi miam ko, kau kau, te liam chi si ko ne tu miam ma no. Laga se, te te ko da mo mo hard work, te ko da chi ke, te kha le an chi no. Ni lon chak chi de ke, cham khyam nga nai, apem among ling e pi tang mong lam chi so. Atau thale uga. Mesen mele sule tia mo content de ngo mo hin. First time. Te, te. Te, chi mele tang ngo ni ngo ni wa e pin de ni. To ni de chi bem za ji di mele ai kyu nya liang di amu mo le. Jaga amu mo le ping de uga. Show the show content la show journey za ke chi la. To ni de chi ba wa de. Lai ngo ni wa e pin no. Kyu nya de zo no. Social media le YouTuber tha ga ba, didi ga la alum te, pen te shung yung le tha ga la. Sen mele, ta, ni shi da de. Support yang he, zak zak support yang he, ye gu lai, chu me ye. Te, te, to te. Kha le, me li, ki he gu ko a shi we. Ta ngo zu nong, i wa ye gu lai. Ja nong, te ka, te nong. Sam, khyam nga nai mele se nong, YouTuber hoi ne, biya ka shung shi. Mukbang la ko ba, te ko dai. Dai nong nong, show te ko da upload yang lai nong nong, khyam nga nai da show nong. So ko da biya da lai nong, nya lo ngi shi le nong, support yang nong, so ke important no. Te nong upload yang la ka se, me o chi thap, te ko da lai nong, cham la ka se un so, mong nong ne, a te te ni liang la shi, me o chi mong chim le me da. La ka se, cham khyam nga nai da nong da nong, me o chi thap la ka se, mo thap e, dai le, te thap shi nong se nong. Te po tha ka se ngi wa shi, chi po tha ka se ngi wa shi la ka se mo practical ne ano. Jishi ngo, ngo chingi, ngo chimon da, chichi la de ate gida mon lo ya zamu. Nong da da nong zam khyam nga na isi nong, ye YouTuber hoi ne bia ko no, lo se o kung ge, jo the ge, chia no da, nong. Chingi liak nong se, zak liak ko a. Itia to moi Nagamese, itia to moi jon Nagamese te jai jabo. Ekta kotha, tai ke bi moi hudibo, ami laga bi moi, tai ke bi share kuribo, apni khan sob ke bi share kuribole ase. To, first, moi brother ke hudi lobo, apni laga, apni bi study ni qualification kiman tak kinika puri aro kinika ki charise? Moi laga qualification tu koise koile ekdom ki kobo, ekdom bhabna kuribole napara laga ekta. Ami, moi kunba time te moi laga testimony koa time te bi koise. Moi Mokokchung te aise. Moi 15 years piche te, moi, oi, 15, 16 nika te hobo, class 8 te bohise moi. Enika kuri kene bohise, to class 8 te bohise, to enika he jawan, enika dangor hoi kene class 8 te bohise, to ABCD bi najana pra class 8 te hali dise. Oh, to moi bi sorom. Class 4 te bosti te puri thaki na aise de. ABCD najani ne purise. Hile hile enika ase. School bag buki ne jabo, buki ne ahibo. Aro school bag bi etu ami khan Dreams Unlimited khan pra enika hali na, etu nishina bag na, woo, koina jabo, koina ahibo, enika kuri kene ABCD tak bi najane puri kene aise. To ketia Mokokchung te aise, class 8 ya hali dise. Enika kuri kene 2, 3 enika kuri kene moi bi 2 tak, 2000, nai, nai, 2000, 98 enika laga ase de, kotha tu de. 98 to enika class 2 te purise, enika kurina ahi kene ek bar pra aro Noklak te ahi kene jump kuri dise, moi bi sorom lage pra na. Jump kuri kene class etu 2, 3, 4 enika pura jump kuri kene, 3, 4, 5 jump kuri kene 6 te bohise. To kinika pass hoise najane, pass hoise. Kono chini chini pass hoise. To moi enika jump kura tu Isor morom kurise koi kene enika jump kurise. To etu piche te class 7 te jabo karne ki kuribo? Bishi hard hoi jaise, puribole napara hoi jaise. Kile koile jump laga pura ase na, fail hoi jaise. To enika ase moi laga qualification tu. Etu bank nishina jump kuri kene, enika puri kene, tok pai kene, enika hi thaki ase. Etia tak bi likha pura nathaka pura, etu title bi likhibole bishi tok te he ase. Etu family members khan, brother pra tai la education, tai la qualification opor te tai bi share kuri dise. Moi bi khata pra koi dibo. Etu piche te moi viewers khan logot te ki kobole ase, etu piche te moi jun aru bi discussion thakibo. Moi bi qualification to, moi bi class 4 rakhi jaise to. Ami bi manu, Ao manu la ghor te moi bi thakise. Acha. Ao manu la ghor te etu Impur phale, Mopungchuket koi, Impur phale etu Kopolong koina ekta bosti ase. Acha. Etu bosti te tate jai kena thaki kena ami bi bosti pra tu same kahani, class 5 te pass hoi kena, 5 te jabole pass hoi kena aha tu class 2 te jai kena bohise. Etu time te etia same story ase de, etu karne koa moi. ABCD bi najane. Acha. To bosti ja time te same etia koa nishina bag to ulta kuri nohole tani kena jabo. Oi. Tani kena ahibo. Oi. Aro school te ja to ini ekjon pra ekjon khan dhura baji kurina gana kuri dibo. Gana kuri thaki na chuti hoi jabo. Ena thaka pra to achanak pra manu ghor te thakibole ja to class 2 te jai na bohise to. Acha. Jai na boha to etia koa nishina 1, 2, 3 bi najane, ABCD bi najane. Ena thaki, thaki, thaki na moi class 3 te moi 3 saal fail hoi jai. Acha, acha. Class 3 te etu saal ahise, pass hoise. Next saal te 3 te boha to 2 saal, 2 saal ase, 2 saal fail hoise. Etu piche te 3 saal wala te pass hoise class 4 te. Ena hoina class 4 te ja start kuri thaka time te ami to, ami logot te study kuribole to kismat din nai hola. Eneka bhabana. Etu opor te tari mush sob ulai jai. Manu iman bacha bacha ke logot te mush ulai na boi thaki to. Manu bi iman hamji di sorom lagi to na. Hoi to, hoi to, hoi to. Ena hoina moi ekta thakise, "Ekko nohoi. Moi la naam likhibo parise, tension nai." Ami hat thing la kam hikibo koina ami, moi tate Etu ao khan ami la ama baba. Tai khan logot te thaka time te ami moi la hat income sob moi tai khan logot te hiki loi kena. Moi tate para aji moi ki pari ase etu para moi pet pali na thaki ase. Tate para hikia laga kam sam para. Acha, acha. To ami la life bi moi study phale tu enika ase. Etu para apni ke bi moi kobole mon tha tu tension na koribi. Apni ekla nai, ami bi ase de, koa laga ase etu na. To ami Naga manu, jawan chukra chukri khan bishi study nokurise koile toh eku kuribo naparibo. Enika tension kurina ami nohoa laga rasta te nakhabole cheez khai kena, neberabo rasta te berai kena apni enika, moi toh eku najane, moi toh eku naparibo hoina apni khan mon chutu hoi kena bera laga bishi manu dikhi ase. Etu karne aji moi yate brother moi jun log pai kena, moi duijun laga qualification moi duijun kiman tak ki jani ase, apni khan ke bi share kurise. Etu nishina ami khan likha pura nathakile bi, nohoishe koile manu nishina BA, MA, engineer nopurile bi, ami khan bi najana manu khan karne bi, najana manu khan bi ki kam di hoile kuribo pare de koina moi aji etu koi dibole mon ase apni khan ke. Etu karne youth khan kiman jon ase, apni kunuba bura khutum hoi kena, nohoishe koile kunuba toh study kuribo napare kena, nijor la ghor tension nohoile nijor la ghor dukh sukh para bi study kuribo napare la manu bishi thake. Etu khan ke moi kobole mon thaka toh, apni bura khutum hoi kena ase, chutu ekta kam hoile bi apni kam kuribi, eku nohoi. Apni la pet palibole, apni la life age journey jabole karne apni dukh napabo. Hoile bi ketia ami khan, moi toh iman likha pura hoi kena, moi etu kile iman chutu kuribo na, nohoishe koile bi ami khan nishina likha pura najana nathaka manu khan bi, moi toh likha pura nai, moi toh kuribo naparibo neki etu toh, enika bhabna kurina ketia bi nathakibi de koina moi la viewers khan, ami la brother sister khan ke moi etu apni khan ke janai di ase. Aro brother para bi aro khata para apni bi ki kobole mon thaki ase, kobole pare etu de. Moi jun la qualification la opor de. To etu hi ase, ami khan ajikali tu hoile tu, oi, ami khan ja tu hoile tu jai jaise, ki kuribo na? Kintu ajikali tu likha pura tu hoile tu competitive jai ase. Etu karne kunba jai ja khan likha pura nai hoile bi mon chutu bi nahobi. Aro likha puri kene ja khan tu mon di kene bi purile bhal ase. Ami khan nishina eneka dukh hoi kene bi thakibole nadibole karne ekta kobole mon thaka tu mon dibi de. Duijun tu etia jaise, duijun laga time tu dukh tu pai ase. Etia etu ekta content banai kene anise. Title bi likhibole bishi dukh lage to. Likha pura komti howa para na. Hoile bi manu ke huda hudi bi kure, ketiaba to nijor bi likhi de, enika bi koshish kura ase. Hoile bi YouTube channel khula pichete bishi improvement tu ahe de. Etu karne etu likha pura khan tu hoile tu mon di kene bi puribo lage. Jai ja tu jai jaise. Napura khan tu hoile tu upai nai. Pura nai koi kene aro mon bi chutu nahobi. Duijun nishina mon dangor hoi kene jabi de koi kene ami laga side te etu aro koi di ase. Okay, thank you, thank you. To, aji to ekdum bhabna te bi nathaka la story khan bi bishi mon bitor te ahi kena nijor life te kinika journey thakise, kinika happen kurina ahise, etu khan bi khata para apni khan ke share kurina ahise. Hope kuri ase apni khan bi sob blessing paina thakibo. Nohoishe koile bi apni khan bi moi duijun, etia brother moi jun ki kotha ki laga journey moi nijor la life laga sharing kurise. Etu la moi duijun la story para hoile bi ekta kotha ekla hoile bi apni khan la mon te chua laga thaki kena apni khan la life, apni khan la journey bi age jabo koina hope kuri ase, aka kuri ase. To viewers khan, apni khan logote request nokurise koile, nohoile apni khan la modot nathakise koile, moikhan tu ekla para tu eku kuribo napare. Etu koa nishina aji brother moi jun apni khan la age te aha tu ketia bi apni khan eni nachari dibi. Aji moi duijun la content, moi jun la video tu apni khan para tak share kuri dibi. Najani na thaka, nubuji na thaka manu ke bi apni khan pohonchai dibi moi jun la message tu. Enia hoina ami khan aji la video tu, aji la content, moi jun la discussion tu yate end kuri dibo. Apni khan moi jun la content, moi jun la video sai di ase, apni khan bishi thanks. To last ending kotha tu brother ke kobole dibo. To chalo. To thik ase, ami duijun kotha kura tu etu bhal para bujise koine moi asha kuri ase. To kiman jon huni dise, huni kene nacharibi, support kuri thakibi de tai ke koi kene iman de. ami la kotha tu ses kuri ase. Okay. To family members, moi brother laga age te bi moi already koi na ase, brother laga moi video link description te rakhi dibo, apni khan jai kena morom pra ami la viewers khan, moi la family members khan, apni khan jai kena visit kuri dibi koi na moi aro bi apni khan ke request kuri ase. To aji la content yate end kuri dibo. Next video, next content te ami khan log napa time tak ami khan sob manu bi bye.